Azul fell-awen. Vidéo-agi ad awen-d-xedmeɣ taɣect n Rabaḥ Ḥmed, yeqqar Ruḥ anef-iyi. C'est une chanson qui n'est pas vraiment facile, donc je conseille aux débutants ad ṣebren cwiya, ad commencen d'abord s tid isehlen. Qui déjà même écoute, c'est bien, donc vraiment, je voulais vous faire plaisir, puisque c'était demandé ad tt-xedmeɣ, donc au moins ad twalim les différentes notes. Donc la guitare-nwen ilaq ad s-txedmem akk la standard bac ad nizmir ad t-id-netbeɛ. Le sixième fil deg ufella ilaq ad yili mode chaâbi, c'est-à-dire un drop D, totalement D. Ma terglim lexyuḍ-nwen d'une façon standard, terglim s l'appareil tessexdamem. Mais le sixième fil deg ufella, xedmet aḍad-nwen, la deuxième case-agi terglim-t normalement, ad d-iffeɣ, irgli en drop D, après ad tfehmem appareil amek, parce que teḥwiǧ-it i taɣect-agi-nni. Donc, voilà, dagi sɛiɣ ad d-iniɣ. Donc, sya ad t-tebɛeɣ. Il y a certains passages anda sya ur tt-fehmeɣ, il y a d'autres passages j'aurais du mal. Mais sya comme ad t-tebɛeɣ, ad twalim les différentes notes anda llant. Après, c'est à vous de jouer. Allez, c'est parti. A Ccix Lani. Ajṭad sya as-d-ɛiwed, as-ttawil ccɣel-agi-nni. Ad d-leqḍem cwiya. Voilà. J'aurais du mal ad xedmeɣ plus long que ça, hein, parce que c'est pas évident. Donc, ad sya tura, je vais m'accrocher ɣef la fin amezwaru-agi, ad nkemmel taɣect. Voilà, j'ai fait un peu le tour, c'était pas vraiment évident. Voici, d'ailleurs, quelques parties, mais je suis à la. Après, c'est à vous de jouer. Déjà, par avance, mais ouais, tu vois, de l'année, je m'excuse, massacre à taɣect-agi. Acu akka, les jeunes-agi, non, ilaq ad tɛelmen cwiya, donc on fait ce qu'on peut. Comme dagi aṭas n les fausses notes i yellan, mais je suis désolé, d ayagi ssneɣ. Donc, kif i d-yettfakka wagi, dagi ad teẓrem ayɣer le sixième fil deg ufella ixeddem-it en drop B, parce que yettḥwiǧi ad yexdem ccɣel-agi s uzrem. Aṭas dɛawed. Voilà. Voilà, je suis vraiment désolé, hein, pour ça. Si encore une fois, twalim un tour complet. Voilà, ayagi yellan. Voilà, ula d ayagi ssneɣ i taɣect-agi, ma llan wid i tt-yettmaîtrisent bien, ça serait bien ad tt-id-partajin, parce qu'effectivement, ssakdeɣ akk sur internet. Ma llan Rabaḥ, j'ai pas trouvé une vidéo en live anda tt-id-ixeddem bac ad waliɣ amek i tt-ikkat. Donc, mais c'est l'arrêt de l'année, de temps en temps, ça serait bien ad d-issin amek i yettriyic la guitare, parce que plein de jeunes i yebɣan ad kkaten la guitare am netta. Saḥit a wladi, à la prochaine fois.